Ufriend yangu ndemu inekela nayo ashike ngaho. Omo ndati wetele ngono. Eh, umati oyo ngaho ndekuetela. Etelela. Cha. Ushikani? Topi changu zunga. Yeah. Topi yangu ilombo yengede ikilonga mbole kuya. Kuta tate wayano. Topi yamono shikombo ne. Echo topyo ndudu mboli. Au, makarango ayo bole yami. Nawa. Andikwakala kwano kutabima. Oh, no wana. Tukave tu niilonga. Ikarejesha makufanenga mandende. Yombo katutondoka ngo. Niterangisha nando shikukingo. Aye. Eh. Ndeta No, chokwaliti. Ngashike ndikulombwa nani kuti my brother no problem. Ndakufasukuka na imani. Mm. Ife wa otodiadila ngekini. Kanise kuita nini ngenge ma kucheke ndala kufasukuka na. Ndali kukongilonga kandoyetesha man. Ndi nambi amwa kukutama man. Anta graduate kapena shi long ke. Na kucheke nacho ta graduate na voshitamos. Ndikashituleka Ife ngishe kucha. Todiadila kunikashike nani. Ami ngishe kuche. Ma itala ngokujonge ma kalongo pweli monzi mango no hopa yakula naye kuti nakufasukuka ke ndikulandele tu adediri na tungasho tutakala ngone fimbo pipi. Wakala ngone nami nalengo mipso na italala nzete ngone kuchavo mine kelwa ndala ngotuka ina ninge nisheka fasuruka ngange nzete ngikanga ngone tuba ucho nango singwa ngotakala naye. Ndombo kusetela ngonge ndombo kusetela ngashi nga mtu akunuva ina ate kufoseke kuti ayi womborwa watu wati makala nali nyima afa apo ngawa moswete. Oh, njino diadila kuya kinima ipopo yendudo. Yeah? Inima yo yenduda ipopo yo. Aya mitini ngulunde uli ngawa man. Toshipopi ngapi isa pande kanchi kutya momadiladilo muna shike inima yaidulu kwetela anu medu nditofingiveke nande epatekele nyalishi ndee nandikuya ntafi ileke tandi nando malai tako nditodiadia ngokuwe kuninga inima yo ngaho Ayi ngotoita ngokuti ngeti ma kucheke ni ma ayi kucheke ame ame muntu mangandara kufasuruka. Ulekela la kanora ngena mbawano ngamunyanga ndara kufasuruka nditara kuti ngeti ngeno. Chetula ngena ai ngengo wadiladila nga shimwe shili shilipo sheke itashika shino shilandulu shili nawa Mm. Ayi nono jaba yange qualification anga munzine kili kumbo befe ndadzimbwa nakucho kuinda studying nashike nale ta Namibia mune kamwali ka. okay Mm. Ama no alika atushibukine nguchonge. Mm. Njonge twa. Ebe tangu chani kiponge pikana. Mage na se ninga. Ma kufazi ngo tafasulu ko shilimu wawe tatu shina viki shike wanga wa manzi kilo no familia yange ka. Atusomwe ka tukaleke na na tangu chonge. yashike ka ngo wakotoka Utoni shiko. aye kainga Ndio watu mwanya nale kunyo kwikuni kunyamalo wewe tofika mano shimeno. Avimi washika tikondo wala shika no mbwetu man. Ajikasha kuvaka. Eh, mati. Andi manga kilonga mati wange. Oh, toi nanenga. Mhm. Oh. Aza toka ngoni ndikuno kapuloka kashone. Mm. Aza no ina na kilonga be. Na ndapumbwa ngilonga njimbo. Uh, pumbwa ilonga. Ngenga ndatameke ngenga Portugal kadite kilonga ndikishe kujolongo shi. O aye, o kwendisha pumbwa ilonga mara ngeke kushiva kutya indilongo shike. Aye osho shefeke manga sho. Ngeno kwali kombinga ilonga pamwe ah, kakuna mange posa dilonga ka. Eke ili kuyande jaijile no pen no. Toti ningeno iningishike, toti ningeno ivakele, tocha iningishike ngeno mumbomwe. Ngeko ndifika apa. Ukanave. Ame ngotolundili ni milinga. Haye ino alika imali wo yandikupeka mati wange notilaka. Okay. Yeah. Malo topse ina nayo vene vene. Ndikwete ngo. Edola jodo nde otopiti lombo yangu cha ailongo shikema. Ninjo jingo imwe itwa iyo mutu. Chimo ndishikwete mwana. Ah ndinango kukala nde shimonango. Cho ndinango kushimona mosho. Shashikando nditeko nandika. Ata tikulundia pongo ndikulombole kuti no problem. Ami ndilinga ndakonga nalilonga tatikulundia kandiwetesha ka. Emono ikifuro ndumbe ali kumbe CV kandiwetesha ndala kufasuluka na ndatikulu. Ndali ngeno ninge ko million eleke nga ndala no fame ndala kandishivike kanu ngeno nani ngeno andi ndo pongano. Keshe umwe okwa fa ashike a tila ngeno oinima ya fa po ngaho tatekulu. Onda hala okufaasuluka nai ndikale ndina omamaliwa ike ahapu nda tunga omaumbo ndina neetuwa ike ombwela ike apeshe opo ngaho oimaliwa andi ka ndekeleshi molukanda omo ngaho nofamili yange onda hala ifaasuluke nai. Onda hala nokuhombola nakafuko wange ngenge ndi ninge nawa shaashi nakulunhu paife otava kondjifange vati onda kula paife onda pumbwa okuhombola. Onda pumbwa okudja mo moinima ei inya kutya ei ngaa ashike youfuko ndati ngeno ondili naka mongula ondili naka onda pumbwa omukulukadi wange ike oikala naye ndee opuwo ike ngeno ukililange. Paife ngaho oproblema ilipo oshimaliwa ike eshi ndihena. Onda hala oshimaliwa tatekulu pamwe oto dulu okuvatelange shaashi onde kuuda kutya ove omunhu umwe ena eenghono nai. Owa fa ashike ula vahapu. Aamati vahapu ngoo ovo voolabi noopokolo aveshe ovo ngaho aveshe ove endifako nale koluuli ovo ngaho. Konale vali koimalanchingili vati oku ngaa tatekulu vati ove una eenghono nai. Iyo folopa ka. Oh. Tatekulu ohatu fikile ke naye tuka koimaliwa vino itamanga itamanga una kutula po shapo ngalo kuinima endelele. Hatu kongo network yasho. Oto kongo network manga. Oshimaliwa osho hashi network. Tatekulu ndiko oshimaliwa osho ndi nashi ndi akungapi foto pulanga imaliwa. Ya kutya ike nghalamwenyo yoye yukila mumati wange. Ai no oh. Tatekulu oto wafifange ngaho man. Toti ngeipi? Ove toi kokule. Toi kokule. Nzingengeli na nala no mutune. Wete ko kutya oshike? Omwa pumbwa mukale muli vavali namukweni. Una ngoo nande ofrende yoye ngeno wiinekela. Ndeshi ngeno tomu etele nge, ota etele nge ngeno oshi noitalu kumwe ushi. Noitalu kumwe unyatuka unyafe daka daka. Ya o virgin. Oye ta etele ngoo. Ai, noitalu kumwe o virgin. Eh, sha we mu etele nge. Ashike onghalamwenyo iwa ikana. Ya fula ngene. Bibi tati kuita kutya nande to nu. Tala tala tala. Noitalu kumwe o virgin. Tena kala ngeno ena iviki ili ivali nomafiku eli atatu novili imwe nomunute umwe neesekonde dili 30. Ove mumati wange onghalamwenyo iwa. Indu tale diva diva uketele nge mukweni onghalamwenyo otai kala ili nawa nasi. Tatekulu omunhu oto keeta paife andi elalakano lashike lokumweeta naana ngeno nana. Shaashi eliko iyo oli apa mumati wange. Ngeno kwali muwete eshi ndi wete. Oshi kutya ngenge tumbata nande oshiti ouwali ngoo akwatela oshinima nande omupini nande okulila ekuva konima aku opo ukale wa balansa nawa nonghalamwenyo osho ili ngaho. Owa pumbwa okukala shaashi owa pumbwa okukala pena omunhu teku nyamukula ongodi yoye ye ove nou tekushingile nau tekuyelele omuvelo wotuwa ndee nau noho tekuyelele ombete nau takala hekuyalele okukuvika ngenge wa kofa nau hakale tekubrasha komayoo noho owa pumbwa noho nomunhu akale tekutalele po Nau ta popifile nge nau tekupopifile ovanhu noho Itikali popifane nau mwene ka. tekukofeleko noho natango ukale nau oh, mati inima oyo fikama inda ukilila. Wati kaume kange wopofingo ngo Kaume onde koye mwinekela wopofingo mo. lela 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 lela. Omulumenhu ngeno ile omukulukadi? Nakale omulumenhu. Omulumenhu ngeno ne? One ofike fike peni ngeno ile keshe ike omulumenhu shimwe ike omulumenhu ngo. Nakale tali fike lopovo opo. Ifike ngo ngeno lopovo. Ken le ken hupi, ken nene ken shona. Oh. Ken lau ken tilia na ken laula kuli pokati opo. Afa ngo ngeno nga. Edia. Oh, Enyeu. Enyeu. Aye, aye. Oh, takala lo liko nghalamwenyo ye. Nakale li pokati. Oh, kombo kala ngeno nga apo kaelo Nakale ubona. naela. Ya, nakale ngo li pokati. Ngende kuda tatekulu. Ya, nda. Sike ndimweta nga opo Opo nga ya papo spotas. Kala nawa sho. Kapena problem. Nandeke na nande. Ta, tangi tatekulu paife itse kwata kwata itashi pula ngeno mafiku ele ata nanta lumwe andi mweta naka machona. Inima nande etelo shitailo nande. Inima etelo shitailo yanga to ya no macho. Naka machona. Okay mepa. Ya, tokala ko macho. Ya tatekulu. Ta, ma ma an ma akatofikwa keno stere ina yo. Apukweke kumwika mosi. Ngutanya kuno stere. Kunyambala kutunyanyoula. Aye kashida haka upane. Eno. Shikana. Nyengo kwete ombwenge tocho walanga kufasuluka. Ndonzi kwikwete. Andani ngakidwana. Hame ngoto ndakufasuluka naye mbisitara ngenzeli nga nomadzadzilo ekakula naye man. Onzima ngoma fipaishane ulipo omadiladilo ange elipo ke tadiladile ke. Nzima wako liponerano. Shikana mbelo. Pamwe tu dushana. Awo njote kenge no wafa ngeno. Bati toka nande ngeno kokandube ke. Idzaze kinime kiafi kopo ngao. Angu ambibya mitini yini mili ngao man. In English kena anoni. Ma ino alika ondara ndikamone kama chana wo friend yangu usombe man. Nda nzipita upi yami kuti apo ndako joina sho ndaloloka noho ngeke ndwala ndiende naye nikongo nilo kandikandite ko shaka. Ata shicheke mange na twanga okatopi kwa yaka ngasha akasekera naima. Ewa. Shilina wane? Ewa. Yeah. Ange man. Yeah. Ta. Bro wami. Ngashike ndikulombwe nawe kuti ndakufasuka naima. Ntombo kufazulwa nange unona ave dula detu paife nga tashingi omashete ne amaloka manga shetu leka patu. Atuxupule keimbwa. Eh? Ai man. Wamona okuli napo ediladilo limwe ngaa mekululu. Atumbwa kushiyelula neka. Ngon wamona akuita vetu vinya ve friend vinya fasuluka vinya vinya bo pokolo vinya no labi mo. Ndingo vonga vapanga vapanga oipe no imwe nga peno kandutu kamwe nga takadurusha man. Ya. Nangange ke mwene. Ya nangange kuye mwene mwene. Ya. Matsuinyi asekera tu. Mburu undenge wangu okwishwele ta vema ngao. Okuke va konga kongo ita wande ta ningwa nao. Fasuluka. No man, vitweke muya kuikoshe tufana tukatale tashitola ndeno malo dombwela ngaye. Natuninge chama nazi natwekwe kana kange mashasho wamona katopsoko ndali nale mo. Ya ushikomboli. Iko ndali nale. Yeah. Ngonda yako mangi kutya o friend yangu ndidu kufia hapo ngonga watu katu. Satu magosha ya tuifie bomo. Ya. Ote. Yeah. Ndaona kutya bibi tambwe kuya koshe nave kuyo tushike tukasho. Sasa ngo ndafasura ndo kufia kuito kudzilange nawo ka. Ngawake shaliko memu aka. Tumana pone fimbo nokuti. Natupaze weke nikavina problem. Kune katumange ni chukala nandalu mwa original. Kala nini? Mbela mbela obona ngengi ni mazikalta ende no nga nandalu mwa statu kanganya. Eh. Batsimbela shasi mbela nandalu ngake mufike tayi mumbada mo. Yeah. Nganye statu kanganya shike ngano maribo tayi pomba pomba dati. Yeah. Tanyo ufasuru kana kange. Ndalukumwa mutu atumonone unoruchiri. Aino ali nandalu monde ndakonga nalonde. Ilo amana na Anta ndakonga nali menu yange inya menu inya ndakonga nayi tukuja ni mono yamona nalati. natukafike Natubaze ko mos. mana tukafike po. Bibi lenga itokajarula. Ayo. Tamayo ofisa kana. Tita. Tukeshimanuta. Ya. Mwana kana kange. Tutupe kitu kipope topo ngapi. Wamona shati ipo bife. Nakala ni kam. Yeah. Nimba ka to kili kinyilwatsela ka uno menu mfasuruka kana kange twabungwa. Ya simozo ndala. Uli ready mos. Ya mon. Oh, natuye. Okay. Natuye natushidinge. Okay. Oh miba ndaluka. Mwajo firinde yangu ndimona nandaluka mwana ndingupana kunina wamo. Okay, atulongo nalenge ngo kamani kwenye kulibe. Ayo bongotea. Ila. Mwajo firinde yangu ndimwinekela nayo ikinga. Ama ndatuwetere ngo nu. Eh? Macho nga ndikwetera. Terera. Tatibu. Cha. Usikana. Lopi changu zunga. Ya. Lopi yango ilombo yengete ikilonga mbole kuya. Kuti tatiwa yanu. Amone. Oh. Ete tofyo ndudu voli. Au, makarango ayo bole yami. Oh.